Assalamualaikum. Ini lagi-lagi motor Mio Sporty mogok di kunci kontak on, mati, lampu speedometer mati, di starter nggak bisa, di rem klakson nggak bisa. Nggak bisa, arus aki ada, sekring bagus juga, ini sekring juga bagus, ini nyala ya. Jadi sekring bagus. Solusi terakhir sediakan kabel kurang lebih 1,5 meter, sambung. Jadi ini kunci kontak, sambung dari kabel merah, ini kunci kontak, sambung kabel merah kunci kontak. Setelah sambung ke kabel merah ini, jadi kabel merah ini adalah arus DC yang telah melewati push. Jadi sebaiknya dari positif jangan langsung ke positif aki, namun sebaiknya disambung ke sini. Oke, kita langsung pasang ya. Oke. Jadi tujuannya ke sini. Kita cari jalur yang aman. Jadi lanjut, ini kabel yang tadi. Setelah kita sambung, lanjut di bagian kontak. Jadi ini kabel sambungan tadi, lanjut kita sambung di kabel kontak. Kabel kunci kontak merah. Oke. Kemudian jadi ini dari kabel kontak merah menuju kabel setelah fuse. Oke, kita kunci kontak on. Stop bro. Jadi kalau kita lepas ini, motor akan mati. Kalau saya lepas ya, nah, kalau saya lepas motor akan mati.
Jadi solusinya seperti ini harus terpasang. Oke.